Այս մեծ համբաւ վայելող հիւանդանոցը իր օգտաւէտ ծառայութիւնն է մատուցում։ Գիրութեան վիրահատութիւն, մեծացած ստամոքսի փոքրացում, կանացի ներքին հիւանդութիւնների բուժում եւ վիրահատութիւն մեր նոր արդիական եւ ժամանակակից սարքաւորումներով, իմպոտենցիա, միզապարկի թուլութեան գործողութիւն, մէջքի եւ ողնաշարի գործողութիւն, աղերի կուտակում, ոսկրային ցաւեր, աղիքների գործողութիւն եւ այլ տեսակի հիւանդութիւններ։ Զանգահարէք մեզ, Tempo Community հիւանդանոց, եւ ես, Նաիրա Կոստանդյանս, ուրախութեամբ կը փորձեմ օգնել ձեզ։ Ինչ որ մի տեղ, ինչ որ մի բան սկսվում եւ վերջանում է, բայց երբեք կանգ չի առնում։ Եւ ահա, առանց երկարատեւ կանգառի հրաժեշտից առաջ վերջին հանդիպումը 32 Ադամ ակումբի հետ։ Եւս մեկ հնարաւորութիւն ներկայ գտնուելու ոճով յուրօրինակ եւ ասելիքով շատ սուր համերգին։ Համերգ, որի պատճառը հայ հանդիսատեսի ջերմ ընդունելութիւնն ու բուռն ծափահարութիւններն են։ Դէ ինչ, օգտուիր վերջին անգամ լիաթոք ծիծաղելու հնարաւորութիւնից։ Միացիր մեր ընդհանուր տրամադրությանը, միացիր 32 Ադամ ակումբին, մարտի 21-ին ժամը երեկոյան 8-ին Ալեքս թատրոնում։ Իւրաքանչիւր մարդ, անկախ իր սեփական ատամների քանակի, իրաւունք ունի ծիծաղել առանց ամաչելու։ Հարգանքներով, 32 Ադամ ակումբ։ Հայաստան, առանց յաւելավճարի ամենացածր գներով բարձրագոյն որակի հեռախօսաքարտեր 5 դոլար արժէքով։ Երեւան 3 ժամ, շրջաններ 1 ժամ 50 րոպէ, բջջայինը 24 րոպէ։ Ռուսաստան, Մոսկվա, Լենինգրադ 4 ժամ, շրջաններ եւ բջջային 1 ժամ 40 րոպէ։ Պարսկաստան, Թեհրան 1.5 ժամ, շրջանները 1 ժամ 20 րոպէ, բջջայինը 45 րոպէ։ Բացի այդ, գնէք Հայաստան քարտ եւ շահէք 10,000 դոլար կամ յաւելեալ քարտեր։ Հաւաքէք 30 օգտագործուած քարտ եւ շահէք անվճար հեռուստակապ Հայաստանի ձեր հարազատների հետ։ Հեռախօսաքարտերը վաճառվում են հայկական բոլոր խանութներում։ Բարի երեկո, սիրելի հարազատներ, երեկնայ գրչով, գիրքերու աշխարհին հետ յայտագրով կը միանամ ձեզի այս երեկո, անունս Ջորջ Աբէլեան է։ Անցեալ շաբաթ իմ հաղորդաշարս տեղի չունեցաւ, որովհետեւ բժշկական խնամքի տակ էի, բայց ես միշտ եղած եմ յայտագրին, նոյնիսկ հիւանդ վիճակի մէջ։ Անցեալ շաբաթ իբրեւ բողոք առաւել ես չելայ, որովհետեւ դժգոհած էի, զայրոյթի մէջ էի, հայրենիքի մէջի տիրող կացութենէն եւ Սփիւռքի մէջ տիրող կացութենէն, անհանդուրժողութեան մթնոլորտէն քանած, շշմած, հիասթափուած, ուզեցի մէկ կողմ կենալ, որ խաղաղի մթնոլորտը։ Եւ ըստ երեւոյթին չխաղաղեցաւ մթնոլորտը, կը հրահարուի մթնոլորտը, եւ հայրենիքի մէջ ամուլ վիճակ կայ, եւ Սփիւռքի մէջ ատալիքները հասած են եւ կը շարունակուին։ Իրարու դէմ հայհոյանք կայ, զրպարտութիւն կայ, Քիչ ետք վիտէօ մը պիտի դիտէք եւ խօսողն է Ամենայն Հայոց վախճանեալ Ամենայն Հայոց Գարեգին Առաջին կաթողիկոսը։ 14 տարիներ առաջ Ֆերահեան դպրոցի մէջ Քեսապի ուսումնասիրաց միութեան ձեռնարկին խօսուած ճառ մըն է 45 րոպէ։ Մասնաւոր բերած եմ, որպէսզի Ամենայն Հայոց կաթողիկոսը գերեզմանին մէջէն ձեր բոլորին հետ խօսի, որ հայրենիքը աս վիճակի մատնեցիք։ Ես կեցած եմ տեղ մը, եկած եմ այն տեղէն, ուր ամէն բանէ վեր բան մը կար, հայութենէ վեր բան մը կար, ամենայնը կար, Հայաստան ամէն բանէ վերը կար։ Եւ քիչ ետք կաթողիկոսը մտիկ պիտի ընէք, Անդրշիրիմեան, որ ձեզի կ'ըսէ՝ ամէն բանէ վերը կայ Աստուած, հայրենիք, ընտանիք։ Խելակորոյսներ, առանց հայրենի իրականութեան սփիւռքը ոչնչութիւն է, առանց սփիւռքի միասնակամ հայրենիքի նեցուկին Հայաստանը կը տկարանայ։ Հայրենակիցներ, անչափ դառնացած եմ, որ հիմնահարցերը ձգած, կողմնակի հարցերով, այսինչին, այնինչին ծափ տալով, հայ գիւղացին, հայ բանուորը, հայ ժողովուրդը, հայ ազգը թողած, ինկած էք ուրիշ երկրորդական, երրորդական անձի պաշտամունքներու ետեւէ երթալով, ամէն բանէ վերը մոռցած էք Հայաստանը, թշնամիներով շրջապատուած միայն թուրքին, ազերիին քէֆը կը բերէք։ Կրնամ երկար խօսիլ, բայց իմ խօսքիս կորիզը Ամենայն Հայոց կաթողիկոսը քիչ վերջը ձեզի պիտի խօսի։ 45, 46 րոպէ։ Երկրաշարժէն անմիջապէս վերջ, երբ Ամենայն Հայոց կաթողիկոսը այն օրերուն Մեծն Տանն Կիլիկիոյ Գարեգին Երկրորդ կաթողիկոսն էր, կ'ուզեմ ըմբռնէք եւ ամփոփեմ ինչ կ'ըսէ. մարդ, հող, ուսում, Աստուած, հայրենիք, ընտանիք, աշխատանք։ Ձոյլ ենք, ձոյլ։ Անոր համար իրարմով ասչափ հայհոյանքով տարուած ենք, իրարու առիւծ ենք, իրարու բզկտելու, թշնամին առջեւ մուկ ենք, ճշմարտութենէն փախելով իրարու ասչափ կը քամահարենք։ Սիրելի հարազատներ, դառնացած եմ հաղորդավարներու պատասխանատուներէն, ամբոլորէն, փոխանակ ժողովուրդին մէջ գիտակցութիւն առաջացնելու, կիրքերը զսպելու, ուղղիչ եւ շինիչ քննադատութիւններուն փոխարէն վերածած էք կրկէսի։ Թատրոն պէտք է ըլլայ դաստիարակչական մեր հաղորդաշարերը, վերածած էք կրկէսի։ Աթէնքը իր թատրոնով նշանաւոր է, Հռոմը իր կրկէսով։ Տեղ մը մշակոյթ կը յառաջանայ, կրկէսի մէջ առիւծները կու գան, մարդ կ'օշոտեն։ Երկար չխօսիմ, որովհետեւ կ'ուզեմ, իրապէս կ'ուզեմ, մտիկ ընէք Անդրշիրիմեան աղաղակին, Ամենայն Հայոց Հայրապետին, որ սփիւռքի լաւ պայմանները թողուց յանուն ամենայն բարձրին, ամենայն Հայաստանին, աթոռաբախ անուանեցին իրեն, ինչեր չըսին, իսկ հայրենիքի մէջ մեր հայրենի ժողովուրդը աղբար կաթողիկոս ըսաւ, 100 տարի պիտի սպասէք Գարեգին կաթողիկոս մը առաջին գալու։ Լաւ մտիկ ըրէք, ձեր կիրքերը հանդարտեցէք։ Հայը հայուն պիտի սիրէ, սիրելի հարազատներ։ Ուղիղ նայէք Արարատին, ուղիղ նայէք Վանին, Մուշին, Պիթլիսին, Անիին, Անիի պարզ տաճարին, դուք բոլորդ, որ Սողոմոն իմաստունի տաճարը ձեզի չափանիշ ըրեր էք, հոս կը հասցնէք ազգը։ Խօսած եմ աս մասին։ Պատմութեան առջեւ պատասխանատու էք։ Երբ երթաք Էջմիածին, Ամենայն Հայոց Գարեգին Առաջին կաթողիկոսին շիրմին վրայ չորս բառ գրուած է. «Մարդն է արժէքը տուողը հողին»։ Գրաբար գրուեր է։ Առանց մարդու հողը արժէք չունի, հողն ալ առանց մարդու արժէք չունի։ Հող եւ մարդ։ Եւ այսօր Հայաստանի ժողովուրդը, որուն համար Սօս Սարգսեան 1991-ին իր քաղաքական ելոյթներուն մէջ ըսաւ, հարցուցին իրեն, ինչպէս կը տեսնես ապագայ Հայաստանը, այսօրուայ ծնող մանուկին դաստիարակութեան մէջ 25 տարի վերջ կ'ուզեմ տեսնել Հայաստանը, ըսաւ։ Այն ատեն եկէք ինծի խօսեցէք։ 25 տարի վերջ։ 17 տարին անցաւ, 8 տարի մնաց։ Ինչ խայտառակ սերունդ մէջտեղ եկած է։ Մաֆիոսները կը կառավարեն այսօր մեր երկիրը։ Մաֆիոսները, մաֆիոսներու բանակը ժողովուրդին վրայ կրակ բացաւ։ Եւ ես պզտիկ փակագիծ մը պիտի բանամ։ Վիտէօ մը պիտի գայ Երեւանէն, տանիքի մը վրայէն երկու մաս բաժնուած, գլուխնին փաթթուած, սեւ ձեռքեր, մէկ մասը կը կրակէ զինուորներուն վրայ, միւս մասը կը կրակէ ժողովուրդին վրայ, որ հրահարեն իրարու դէմ, սեւ ձեռք կայ, սիրելի հարազատներ, խօսած ենք ձեզի, սեւ ձեռք կայ, եւ ատոր զոհը մի ըլլաք հոս։ Անոնք, որ սահմանը գացած կռուած են, իրաւունք չունին հոս գալու, յոխորտանալու, որ իրենք Հայաստանի սահմանը, իրենց պարտականութիւնը ըրած են։ Մէկը իրաւունք չունի ատի զէնք գործածելու, գալ հոս Սփիւռքի մէջ, ըսելու՝ ես հայրենիքի սահմանը պաշտպանած եմ, իր գործը կատարած է, հողը մշակած է, իր գործը կատարած է, սերունդ դաստիարակած է, իր գործը կատարած է։ Սփիւռքը կրկէս չէ, ոչ ալ Հայաստանը կրկէս է։ Երեւանը մշակոյթի կեդրոն էր, պիտի ըլլայ, պիտի ուզէք կամ չուզէք, պիտի ըլլայ, պիտի յաղթէ ազգայինը։ Սեւ ձեռքերը պիտի չհասնին իրենց նպատակին։ Այս օրերը, այս ամպն ալ պիտի անցնի։ Սիրելիներ, կ'ուզեմ յստակատեսութեամբ մօտենաք հարցին։ Հայաստան, հայ ժողովուրդ ամէն բանէ վեր կարգախօսին, վերը Աստուած, վարը Հայաստան կարգախօսին, եւ ամէն ինչ կը փարատի, սիրեցէք զմիմեանս։ Եւ Գարեգին Ամենայն Հայոց Կաթողիկոս առաջին իր խորը, որ 100 տարի պիտի սպասենք, իրեն նմանները գան տակաւին, մտիկ ըրէք քիչ վերջը, հիմա մտիկ ըրէք։ 45 րոպէ է, ուր շեշտը կը դնէ մարդուն վրայ, հողին վրայ, ուսումին վրայ, մաքրամաքրութեան վրայ, իրար սիրելու վրայ, տեսիլք ունենալու վրայ։ Ի՞նչ եղաւ, հայ ժողովուրդ, քեզի ասնչա քաղցրութիւնը, դոլար, դոլարի, դոլարէ, դոլարով։ Հող, հող, տեսէք կաթողիկոսը ինչ պիտի ըսէ։ 1.5 ժամ պիտի տեւէ իմ յայտագիրս, մինչեւ 1։ Պիտի վերադառնամ, պիտի խօսիմ, ձեր հետն ալ պիտի խօսիմ։ Շնորհակալութիւն պարոն Էդուարդ Գալայճեանէն, որ կէս ժամ յետաձգեց, ըսելիք ունիմ, Խօսելիք ունինք, սիրելի հարազատներ, կը բաւէ այլեւս։ Հիմնահարցերու ետեւէն պիտի երթանք մենք։ Արժանապատուութեան կռիւ ունինք, հողային կռիւ ունինք, ցեղասպանութեան կռիւ ունինք, հայ գիւղացին կերակրելու խնդիր ունինք, մաֆիոսները մէջտեղէն հանելու խնդիր ունինք, ընչաքաղցները մաքրելու, օդը մաքրելու խնդիր ունինք։ Մի խմբաւորուիք ասինչ, անինչ, անինչ հարցերու ետեւ։ Չեմ ուզեր աւելի խօսիլ, դառնացած եմ։ Մէկ բան կ'ըսեմ, 75-էն 85 թուական Սփիւռքի մէջ զինեալ պայքար եղաւ։ Ձեզմէ որեւէ մէկը կրնա՞յ ըսել 42 թուրք դիպլոմատները ով զարկաւ։ 30 տարի է Լիբանանի մէջ կռիւ կայ, հայկական թաղերը կը պաշտպանեն։ Դուք մէկ հոգի յոխորտացող տեսե՞ր էք, որ ես Պուրճ Համուտի կամ Հաճընի թաղերը պաշտպանելով գայ թելեւիզիոններու վրայ ելլէ։ Կարգապահութիւն, սիրելի հարազատներ, պարտականութիւն է, որ տեղի կ'ունենայ։ Երբ որ Լիբանանի քաղաքացիական կռիւները կային, Քաթայէպն ալ ծեծը կերաւ հայերէն, Պաղեստինցին ալ ծեծ կերաւ, իսլամն ալ, շիան ալ, բոլորն ալ։ Մէկ հոգի տեսա՞ք, որ յոխորտալով գայ թելեւիզիոնին առջեւ քարտերը ցցնէ, որ ինքը կռուած է Պուրճ Համուտի կամ Հաճընի մէջ կամ հայկական թաղերը պաշտպանելու համար։ Ատ մէկը կու գայ կարգապահութենէն, ազգին նուիրուածութենէն, պարտականութենէն, խոնարհութենէն կու գայ ատ մէկը։ Ո՞վ կը յիշէ ձեզմէ Սերժ Թովմասեանը, Սերժիկ, որ ընկերները չմեռնելու համար հրթիռը առաւ, պատին փակաւ, 100 հոգիի կեանք ազատեց։ Եւ իրեն նմանները, Ֆուճուրեանները, Թուլումճեանները, Լիզպոնի ընկերը։ Ատի կու գայ կարգապահութենէ, նուիրուածութենէ, բերանիդ լայն բացած ամէն կողմ կը քննադատէք։ Սահմանը կռուեր են եղեր մէկ-երկու ամիս։ Չեմ ստորագնահատեր, ամէնքս մէկ ենք։ Կը բաւէ այլեւս։ Հիմա պիտի երթանք, սիրելի հարազատներ, 1994, 31 յունուար, երբ որ նոր երկրաշարժ եղեր էր Լոս Անջելեսի մէջ, Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսը Մեծն Տանն Կիլիկիոյ Գարեգին Երկրորդ էր այն ատեն, Քեսապի ուսումնասիրաց միութեան ձեռնարկին ներկայ էր եւ սրտի խօսքը ըսաւ։ Տեսիլք մըն էր, որ խօսեցաւ, համեմուած կատակներով, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Այսօր ձեզի պատգամ ունի, որ իրար սիրէք։ Ամէնուդ կը սիրենք, սիրելի հարազատներ, ամէնքս մէկ ենք, մէկ ժողովուրդ ենք, մէկ մենուժար ազգ ենք։ Բոլոր վրայ վրայի քմենք, 10 միլիոն ենք։ Մէկ կողմը 70 միլիոն, միւս կողմը 5-6 միլիոն, Վրաստանը դաւաճան, չենք գիտեր շրջանի մէջ ինչ պիտի պատահի։ Խելքի հաշեցէք, խելքի եկէք, սիրելիներ։ Մտիկ ըրէք կաթողիկոսին։ Մինչեւ վերջը։ Վերջ ձեզի պիտի միանամ։ Ձեզի մտիկ պիտի ընեմ։ Ալ կը բաւէ Աստուծոյ սիրուն։ Հրամեցէք, վերջանալէն վերջ կը վերադառնամ, նորէն կու գամ եւ կը խօսինք իրարու հետ։ 46 րոպէ մտիկ ըրէք, Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսը անդրշիրիմեան աղաղակ է։ Օղ ըրէք ձեր ականջին։ Մարդ հողը կը մշակէ, հող, ուսում, Աստուած, հայրենիք, ամէն բանէ վեր։ Հրամեցէք։ դարձող խօսք է, միտքէ միտք անցնող խօսք է։ Եւ այսօր անհունօրէն ուրախ եմ, որ հովուապետական այս այցելութեան ընթացքին կ'ունենամ այս մտերմիկ պահը ըլլալու այն անձերուն հետ, որոնց հետ կը բաժնեմ իմ ծագումս, կը բաժնեմ իմ արիւնս, կը բաժնեմ այնքան ժառանգութեամբ մեզի եկած արժէքներ, որոնց ամբողջական գնահատումը կարծէք օրէ օր կը մեծնայ իմ մէջս, որքան աշխարհ կը տեսնեմ, որքան լայն շրջանակներու մէջ հետ յարաբերութեան մէջ եմ։ Առաջին հերթին ես կ'ուզէի սրտագին շնորհակալութիւն յայտնել Քեսապի Ուսումնասիրաց միութեան վարչութեան եւ անդամներուն եւ անդամուհիներուն, որոնք մտածումը ունեցան այսպիսի մտերմիկ մթնոլորտ մը ստեղծել, ուր մեր յիշողութիւնը դառնայ կեանք եւ ոչ թէ մնայ դարուց դարուց յիշատակ։ Այսօր վերակենդանացանք բոլորս մէկ այն համայնական զգացումին մէջ, որ նոյն հողին, նոյն գիւղին ոգիին ծնունդն ենք բոլորս։ Երկրորդ, իմ շնորհակալութիւնը կը յայտնեմ Սրբազանին, ձեր առաջնորդին, որ իր ծրագրումին մէջ նկատի ունեցաւ այս երեկոն, եւ ես ալ ձերբազատուեցայ այն բոլոր պաշտօնական կապանքներէն, որոնց մէջ բռնուած էի անցնող այս երկու շաբաթներու ընթացքին։ Եւ ես կը գնահատեմ բոլոր ներկաները, որոնք այստեղ են այս երեկոյ, որովհետեւ գիտեմ, թէ բոլորն ալ այս կամ այն ձեւով երկուշաբթի օրէն ասդին կ'ապրին անորոշութեան, տեսակ մը մտալլկումի պահեր, այդ ահաւոր երկրաշարժի ցնցումէն ետք։ Մաղթեմ, կ'աղօթեմ, որ այդպիսի չարիքներ հեռու մնան այս երկրէն եւ մեր ժողովուրդի զաւակներէն։ Եւ երբ երէկ կէսօրին World Affairs Council-ի մէջ կը գտնուէի, խօսքիս անցնելէն առաջ հրաւիրեցի բոլոր ներկաները, օտար եւ հայ, որ ոտքի կանգնին եւ լռութեան պահով մը յիշեն բոլոր անոնք, որոնք երկուշաբթիէն առաջ կ'ապրէին եւ երկուշաբթիէն ետքը դադրեցան ապրելէ երկրաշարժի պատճառով։ Աստուած անոնց հոգիները լուսաւորէ եւ բոլոր վերապրողներուն կեանքը երկարէ, ծաղկեցնէ եւ պտղաբեր դարձնէ։ Սիրելիներ, այս իրիկուն մենք զրոյցի նստած ենք մեր գիւղի ոգիին։ Եւ ես Աստուծոյ կամքով, մեր ժողովուրդի ընտրութեամբ եւ մեր ժողովուրդի զաւակներու օգնականութեամբ առիթը ունեցայ աշխարհի գրեթէ չորս ծագերը շրջագայելու եւ ամէն տեղ, ինչ ալ ազգի մէջ ալ որ եղայ, ինչ եկեղեցիի հետ ալ որ յարաբերութեան մէջ գտնուեցայ, ինչ մշակոյթի հետ ալ որ հաղորդութեան մէջ եկայ, այն անլռելի զանգակը, որ այդ գիւղին կոչնակին ձայնն էր, իմ մէջս մնաց ոչ միայն մշտազանգ, այլ անլռելի, բանաստեղծին բառը։ Ես հարց կու տամ յաճախ իմ առանձնութեանս մէջ ես ինծի. ի՞նչ պիտի ըլլայի ես, եթէ այդ գիւղէն եկած չըլլայի։ Եւ առաջին հերթին այն եկեղեցին, որուն դրացնութեան մէջ կ'ապրէր մեր տունը, այդ եկեղեցիի հովանին, զանգակին ձայնը, ժամկոչին քայլելը, քահանային եկեղեցւոյ մէջ շարական երգելը, պապայգիլին ձայնը, հուրմային ձայնը, այս բոլորը իմ հոգեկան կազմուածքին մէջ տեղ ունեցաւ։ Ապա իմ ուսումնասիրած սքանչելի վարժարանը, սկսեալ մանկապարտէզ, Թոփալ Արաքսի, մինչեւ Ժոզեֆ Խոժան, Արաքսի, Սողոմոնեան եւ ապա Մախշի։ Տակաւին Ռոզան, Վիքթորիան, Ովսաննան, Ժոզեֆ Փոլատեան եւ մինչեւ Արմէն Անուշ մանաւանդ։ Եւ ուրիշներ, որոնց անունները շարունակեմ, վստահ եմ պիտի մոռնամ։ Այս բոլորը բան մը փոխանցեցին մեզի։ Եւ ինչ որ փոխանցեցին, ես կը զգամ, եթէ դուք չէք զգար, կ'ուզեմ որ զգաք, որ իմ մէջս կենդանի, առոյգ եւ միշտ խօսուն մնացին։ Ես չեմ կրնար մոռնալ, թէ շարադրութեան դասին մէջ ինչպէս կը սրբագրէր շարադրութիւնը, ինչպէս բառերը կը ջնջէր, բառերուն տեղ բառ կը դնէր, ուղղագրութեան սխալները կը սրբագրէր մեր ուսուցչուհին։ Եւ երբ որ ժպիտով նայէր մեզի մեր գրած մէկ շարադրութեան համար, մենք կարծէք թէ երկնային երանական պահ մըն էր որ կ'ապրէինք։ Եւ հիմա, եթէ երբեք տարուիմ, ինքնաբուխ կերպով, առանց նախապատրաստութեան, Պարոյր Սեւակեան ոճով բանաստեղծութիւն մը արտասանել, պիտի ըսեմ իմ հայրենակիցներուս. մենք մեզ ուրիշից չենք գերադասում, բայց պէտք է ընդունել, որ մենք ենք միայն, որ Ջեպել Աթրա ունենք, Սլտըրան ունենք, Կիւնիկ եւ Տիւնակ ունենք։ Մէկ խօսքով, մենք մեզ ուրիշից չենք գերադասում, բայց պէտք է ընդունել, որ Ղարատային մեր հողի մէջ է ծնուել։ Մենք մեզ ուրիշից չենք գերադասում, բայց պէտք է ընդունել, որ մենք ենք միայն, որ ուսումնասիրած ունենք։ Եւ այդ բառին ընտրութիւնը իմ, Ուսումնասիրաց միացեալ վարժարան, Ուսումնասիրաց միացեալ միութիւն, մեր ժողովուրդի, իմ մեկնաբանութեամբս, հոգին բարացուցող, յատկանշող, ճառագայթուն դարձնող բառն է, ուսումնասիրաց։ Ես յաճախ կը գտնուիմ ուրիշ հայրենակցական միութիւններու մէջ եւ կ'ըսեմ՝ դուք հայրենակցական միութիւն էք։ Դուք կը յիշէք, մենք կ'ապրինք։ Եւ այս տարի պատահեցաւ ինծի, որ երբ որ Սուրբ Էջմիածին եւ Հայաստան գացի, հրաւիրեցին ինծի, որ Մուսա Տաղի, Մուսա Լերան հերոսամարտի 78-րդ տարեդարձին երթամ յուշարձանը եւ այնտեղ խօսք մը ուղղեմ ժողովուրդին։ Վազգէն Վեհափառին ըսի՝ այս կիրակի ինծի ազատ կացուցէք, ես պիտի երթամ եւ իրենց հետ պիտի ըլլամ։ Եւ գացի։ Տասնեակ հազարաւոր ժողովուրդ։ Եւ այն ատեն խօսքս հազիւ քանի մը նախադասութեամբ ըսելէն ետքը, դարձայ